Laso video along nanglitum aphan nangkethan ponji mate nangpaklang ponji labangke mobile pen passport size a-photo kosonsi kasemar nangji ma laso aputhak nangthan pachini pon ikpo. Athe passport size photo sitame ahut pen ahut abang kenangkok titi doji. Lasi pini laso video along nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo. Nanglitum laso YouTube channel subscribe-re lang pen subscribe iknon lapen video nanglitum share pon iknon. Nangke non pathek pen kosonsi mobile pen passport size photo kasemar nangji ma laso aputhak le lang pon lonang lapen chethan pon lonang. Tangte non pathek pen chethan pon lonang kosonsi mobile pen passport size a-photo kasemar nangji ma laso aputhak neli nangthan pachini pon ikpo lapen passport size photo labangke mobile pen kaselam nangji lata important piklo mate kenangsotlo. Lasi kosonsi non kaselam nangji ma laso aputhak neli nangpaklang pon ikpo. Kechengsi nanglitum Google Chrome along doji, Google Chrome along dam pen nanglitum la theklongpo search or type URL labangso adim nanglitum ber ik nangpo. Nanglitum tong nangji image.pi7.org labangso a-website a-link nanglitum dak tok nangpo. Tokdet pen aphi nanglitum go mate search tong ber nangpo. Lapen image.pi7.org labangso website dak chingpu pon ikpo. Lapen labangso website labangke free of cost. Sikai sita passport size photo kasemarji aphan nanglitum dak tangka abang pi nangne. Lapen ladak pen nanglitum penang an dak pen option service long pon ikji, passport size photo pen danglok, reduce image size in KB mate image quality jongsi high pulote dak pen low sitame klem pon meji lapen dak signature sitame generate pon meji lapen dak penang an a-service nanglitum dak pen long pon ikji. Lasi non kachethan damji labangke kosonsi la passport size photo kaselam nangji ma laso aputhak si dak neli nangthan pachini pon ikpo lapen passport size photo kasemarji aphan nanglitum ladak thek pon long ikji. Passport photo maker pu theklongji nanglitum. Laso adim si nanglitum ber nangpo la passport photo maker pu adim. Passport photo maker along ber pon ikdet pen aphi puthot nanglitum a-mobile along mate laptop screen along sitame lason arjan abang nangcheklang ikpo. Lapen nanglitum laso adim theklongji select image pu labangso adim si nanglitum ber nangpo. Select image along ber pon ikdet pen aphi nanglitum ladak pen konatsi kolobangso photo si nanglitum passport a-photo kaselamji ma, neli dak example aphan dak film actor a-photo si neli dak en pon ikpo. Dak en pondet pen aphi puthot lason dak option vang ikpo lapen passport size labangke nanglitum dak theklongji India, Australia, Europe, UK, Pakistan, lapen USA, Philippines, lapen lason thakthak dak Canada, nanglitum dak a-country passport size labang kaprek, lasi nanglitum, nelitum abang dak India pen apotsi nanglitum la theklongji India, Australia, Europe, UK, Pakistan, laso adim si nanglitum ber ik nangpo. Dak ber pon ikdet pen aphi puthot la next pu option theklongji. La next along nanglitum ber ik nang. Next along ber pon ikdet pen aphi dak nanglitum ka-upload a-photo dak thek pon long ikpo lapen labangso photo dak pen nanglitum la size abangke adjust pame nangpo, passport size ko-an si nanglitum la photo abang cropping ji ma. Neli non dak cropping ik-etlo, nanglitum thek pon long ikji. Lapen nanglitum sitame dak size jongsi adjust ik-etlo pulote la save and next pu theklongji. Labangso adim nanglitum ber ik nangpo. Save and next along ber pon ikdet pen aphi puthot dak loading po, nanglitum la screen along thek pon long ikji, non loading voilo. Lapen ladak theklongpo, pu arvi anat langlo pulote dak original la photo dak thek pon long ikpo, lapen lapu abangke la non labangso website along pen kasemar a-photo lo, nanglitum dak theklongji. Photo quality la-an memedet si nanglitum la screen along sitame clear kledet tahai. Athema nanglitum mobile pen jongsi click pame pulote dak quality abang make sense hai. Lapen dak abang already la background abangke dak che-change pon ik-etlo, athema la nanglitum la original photo along langlo pulote dak background along aphi kopi pine do, lasi dak background labangke non abang clean lo. Ladak pen nanglitum background change pon lang pusitame change pon ik me, background change si aphan sitame neli process nangpaklang pon ikpo. Kechengsi nanglitum labangso box along ber ik nangpo. Labangso box along ber iknon, lalo pulote dak background kopi a-color si nanglitum bi ponji ma, laso color abang dak pen chongvai pon ikpo. Lapen non nanglitum ladak pen jongsi nanglitum color ave pulote la choose color pu theklongji, mate la customize along sitame nanglitum ber pon ik me. Neli dak example aphan la blue color abang neli dak select pon iklo. Lapen nanglitum lason thakthak dak pen neli color abang choose pon iklo, dak blue color nanglitum theklongji la screen along. Lapen labangso choice jongsi nanglitum langno dak pulo tangte puthot dak choice tame lar pon ik me, kopi a choice nanglitum dak pen kipi ponji ma nanglitum la theklongji screen along. Dak pen penang a choice tame nanglitum long pon ikji. Labang kolobang ma dak pen kelang me a choice nanglitum select pon iknon, neli example laso choice lo. Lapen laso choice tame nanglitum dak pen lapu kevung pen sitame dak pen adjust pon ik me, mate size abang dak pen klem pon ik me. Sitame neli non labang ke choice abang neli dak pachingthang ponpedetpo, lapen labangso passport size photo nanglitum ka-downloadji aphan dak pen option long pon ikji, la download pu theklongji, laso adim nanglitum ber nangpo. Download along ber pon ikdet pen aphi puthot dak processing po. Lapen labangso processing dak apor abang nang-o-e, nanglitum dak theklongji. Lapen jongsi nanglitum wifi printer jongsi do pulote direct mobile pen sitame print pon ikdet ta chok. Kali pulote nanglitum konane PC along kaprek jongsi print dam pulote nanglitum print dam ik me. Sitame non ka-downloadji aphan nanglitum ladak pen quality abang direct tha, size abang dak theklongji. Jongsi nanglitum la A4 pulote A4 papers photo size pulote nanglitum la A4 adim ber pon iknon. Non abang dak three A4 si dak kedo, lasi nanglitum la A4 along ber pon ik nangpo. A4 along jongsi ber ponlo pulote la A4 a size si dak chevang pon ikpo. Nanglitum dak thek pon long ikpo. Asapso dak a process abang na loading iklang. Inghong pon ik chet lonang. Lapen nanglitum ason son a video kelang longverji aphan pura labangso YouTube channel labang ke nanglitum subscribe iknon, lapen video langmesen pulote nanglitum share pon iktha. Jongsi labangso passport size photo nanglitum mobile pen kasemar ho jongsi kopine kasiksak do pulote neliphan nanghumri iknon. Neli nanglitum aphan nangcherapdunji aphan bor-i pon ikpo. Lapen processing pen det dak A4 size dak vang iklo, nanglitum theklongji, penang an dak pen photo do iklo. Lapen la A4 size along ko-an ma photo kedo kejang la-an si dak photo abang ke do iklo. Jongsi la the-ong chet pulote mo nanglitum mobile pen sitame cropping pon me, kali pulote nanglitum nane le print out dam-i pusitame hadak le pangthan pet tame lo, mate hadak le cropping sitame lo, nanglitum pangni pakthom jongsi olai pulo tangte. Lapen labangso photo ka-download thuji aphan nanglitum la download pu option theklongji, la download along nanglitum ber pon ik nangpo. Lapen non dak downloading lo file. Lapen nanglitum la-an ake-ong jongsi nangne pulote isivet si nangji pulote nanglitum lapu theklongji, la download pu theklongji, la download adim nanglitum ber pon iklote dak isivet si a photo abang chevang ikpo. La theklongji dak ta che-download iklo, lapen la non A4 pen ka-download tang a photo neli nanglitum aphan nangpaklang pon ikpo. Nanglitum la thek pon long ikpo, neli dak A4 pen ka-download a photo lo, photo quality ta me ik-o. Neli sitame labangso photo labang ke a quality la-an me-o-e si neli ka-upload example aphan pusi. Sitame non abang dak quality sitame ik sen nanglitum theklongji, lapen labangso website labang ke free of cost, nanglitum ladak pen joike pen passport size photo selam pon ik me, lapen nanglitum nane le labangso photo olai sitame labang la download tang laso photo le nanglitum computer akulat along pi sitame alanglitum hadak pen pakni, jongsi nanglitum pakni nangji pulote pakni alanglitum cropping po, lapen pakni sitame print out ik melo. Le lapulo, lapen video nanglitum share iknon, Karbi Anglong arat sitame pelang iknang lapen pachini iknang, lapen ason son update kelongverji aphan labangso YouTube channel labang ke nanglitum subscribe iknon. Tangke dome thakme kadokave Karbi Tish 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli pen kardom.